Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Üzerimde görmüş olduğunuz bu salaş, rahat, yumuşacık kazağı öreceğiz. Şöyle bakın, gerçekten çok tatlı, yumuşacık, üzerinizde yok gibi, çok hafif, tüy gibi yani harika. Gerçekten çok beğendim. Çok spor, güzel bir model. Pinterest'te gördüm ve tabii ki hemen uyguladım. Şöyle bakın, şahane bir duruşu var. Siyah ve gri'nin muhteşem uyumu. Ben çok beğendim. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Tabii ki videomda bütün detayları göreceksiniz. Bütün detayları videomda bahsettim. Videoma geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. O zaman keyifli seyirler. Evet, modelimize başlamadan önce kullanmış olduğum ipliği göstermek istiyorum. Bu şekilde sarma, yün bir iplik kullandım. 3 katlı. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Dokusu da yumuşacık. Sizler orta kalınlıkta dilediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Şişim 3,5 milim. Bu örgüde en önemli kriter elimizi gevşek tutmak. Bu şekilde yumuşacık bir görünüm elde etmek istiyorsak elimizi gevşek tutacağız. Ben 3,5 milimle gevşek bir şekilde örebildim. Siz çok gevşek tutamıyorsanız eğer 4,5-5 milim kullanabilirsiniz. Şimdi ilmek atarak başlayacağım. Misinalı şiş kullandım. Sizler normal şiş de kullanabilirsiniz ama mutlaka yaka için 60 santimlik misinalı şiş gerekiyor. Şimdi ilmek atarak başlıyorum. Modeli de şu aşamada gösteriyorum. Çok basit bir model. Yalancı Selanik. Kol için toplamda 50 ilmek atıyorum. Ama bakın elimizin gevşek olması çok önemli. Dökümlü, yumuşak bir model istiyoruz. Eğer elinizi sıkı tutarsanız çok sert, dökümsüz bir model olur. Ayrıca da boyutu çok küçük olur. Evet, toplamda 50 tane ilmeğimi attım. Şuradaki hemen başlangıç ve bitiş ipini düğümlüyorum. Ve modelime başlıyorum. Modelimizin ilk aşamasında bütün ilmeklerimizi bir ters bir düz olarak örüyoruz. Lastik yapmıyoruz bu modelde. Direkt modelimize geçiyoruz. Evet, bir ters bir düz olarak modelimizi kuruyoruz. Şu an örgünün arka yüzündeyim. Eğer şu başlangıç ipimiz sıra başındaysa örgünün arka yüzündeyiz demektir. Sıra sonundaysa ön yüzündeyiz demektir. Şu an arka yüzdeyim. Bir ters bir düz olarak bütün ilmeklerimi öreyim. Daha sonra ön yüzde görüşelim. Evet, sıramı tamamladım. 50 ilmeğimi bir ters bir düz olarak ördüm. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Bu aşamada bütün modelimiz aynı şekilde devam ediyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir sonraki düz ilmeği bakın alta girip o şekilde ördüm. Ters örüyorum. Düzü bir alta giriyorum. Bakın bir alt sıraya batıyorum. O şekilde örüyorum. Tersi normal ters örüyoruz. Düzü bir önceki sıraya giriyoruz alta. O şekilde örüyoruz. Bütün örgü boyunca yapacağımız işlem bu. Tersi normal ters örüyoruz. Düzü ön sırada da arka sırada da aynı şekilde bir alta batıp o şekilde örüyoruz. Eğer zaten normal bir ters bir düz örersek lastik modeli olur. Ama bir altına battığımız zaman bu şekilde Yalancı Selanik modelini elde ediyoruz. Şimdi de arka yüzde göstereyim tekrar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Düzü bakın yine bir alt sıraya batıp örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü bakın bir alta batıyorum. O başak görünümü olan kısma batıyoruz yani. Arka yüzde de ön yüzde de bundan sonra aynı işlemi tekrarlayacağız. Başka hiçbir numarası yok. Çok basit bir model. Böyle başına dolama gerektirmeden direkt örerek yapıyoruz. Evet, modelimi düz bir şekilde ördüm ve kolu için yeterli uzunluğa eriştim. Bakın gayet yumuşak, esnek bir modelim oldu. Şimdi santim olarak ölçüsünü de vereceğim. Çok esnek bir model olduğu için santimde yanılmalar olabilir. Bakalım kaç santimmiş. Evet, şöyle düz tuttuğumuzda, çok gerdirmediğimiz zaman 41 santim uzunluğunda. Bundan 2 parça yapıyoruz kollarımız için.
Evet, ön beden için şimdi ben belli bir uzunlukta ördüm ve yaka kesmesine geçeceğim. Şimdi şöyle örgümü esnetmeden normal haliyle bir ölçü vereceğim size. Tam olarak 44 santim. 44 santim düz bir şekilde ördükten sonra yaka oyuntusuna geçiyoruz. Yaka oyuntusuna geçtiğimiz kısım içinde hemen şöyle bilgi vermek istiyorum. Toplamda 90 tane ilmeğim var. Yaka için şöyle yapacağız. 35 tane ilmeği kol için ayırdım. 35 tane ilmeği de diğer kol için ayırdım. Arada kalan 20 ilmeği de yakanın ilk kesmesi için ayırdım. Şimdi hemen örmeye başlayalım. Yani toplamda 90 ilmek. Siz bu sayıyı artırabilirsiniz ama Selanik esneyen bir model olduğu için çok artırmanızı tavsiye etmiyorum. İlk ayırdığım 35 ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Ayrıcımın bulunduğu noktaya geldiğim zaman kesmelere başlayacağım. Ayrıcımı bulunduğu noktaya geldim. Artık ayracı çıkarabilirim. Bunu ilmekleri saymak için koymuştum. Şimdi buradaki 20 ilmeği örerek kesiyorum. Kesme yaparken çok sıkı yapmayın. Modelimiz esnek bir model olduğu için kesmemizi de mümkünse esnek yapalım. Örüyorum ve bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kesmelerimi yapıyorum. Düz ilmeği düz örüp kesiyorum. Ters ilmeği ters örüp kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kesmelerimi yapıyorum. Evet, aradaki ilmeklerimi kestim. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Bu da yine aradaki ilmeklerden biri olduğu için diğer tarafa geçerken de yine bir tane kesme yapıyorum. Buradaki ilmek olduğu için bunu da kesiyorum ve bu şekilde aradaki 20 tane ilmeğimi kesmiş oldum. Şimdi önce sol tarafın kesmesini yapacağız. Bu arayı kestikten sonra önce sol tarafı keseceğiz, bitireceğiz. Daha sonra sağ tarafa geçeceğiz. Şimdi bu sırada kesme yaptığımız için kalan ilmekleri modelime uygun bir şekilde örüyorum. Arkada da yine modelimi uyguluyorum. Ön sırada tekrar kesmeyle devam edeceğiz. Sol tarafta yani bu kısımda kesme yaparken kesmelerimizi örgünün ön yüzünden yapıyoruz. Arka yüzde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Evet, tekrar örgünün ön yüzündeyim. Şimdi yine kesmeyle devam edeceğiz.
Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. Bir tane ters ilmeğim var bakın sırada. Onu ters olarak örüyorum. Ve bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir tane kesme yaptım. Şimdi düz ilmeğim var. Onu yine modelime sadık kalarak düz bir şekilde örüyorum. Ve içinden geçiriyorum. Toplamda 2 tane kesme yapmış oldum. Kalan ilmeklerimi normal modelime sadık kalarak kesme yapmadan devam ettiriyorum. Arkada yine kesme yapmıyorum. Ön sırada yine 2-2 bu şekilde kesme yaparak belli bir sayıya düşene kadar kol için bırakacağım kısım kesmeye devam edeceğim. Şimdi ben bu şekilde ön yüzde sıra başlarında 2-2 ilmek keserek şöyle bir 2-3 sıra daha kesme yapacağım. Daha sonra kaç ilmeğim kaldı ve sonrasında ne yapmamız gerekiyor onunla devam edeceğiz. Mantık bu şekilde. Sıra başında 2 tane ilmeği kesiyoruz. Evet, yaka oyuncusu için bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Toplamda 6 ilmek kestim. 3 sıra kesme yaptım ve şu an 29 tane ilmeğim var. Şimdi bu 29 ilmeği belli bir sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde omuz için öreceğim. Ben bir öreyim, daha sonra kaç santim ördüm sizlerle paylaşacağım. Örüp keseceğiz, yani başka bir numarası yok. Evet, omuz için ben şöyle santim olarak söyleyeyim hemen. Kaç santim örmüşüm? En son kesme yaptıktan sonra bakın şöyle 5 santim uzunluğunda ördüm ve daha sonra da ilmeklerimi kapattım, kestim. Şimdi sağ tarafla devam ediyoruz. Sağ tarafta da kesmeleri örgünün arka yüzünden yapacağız. Biliyorsunuz en son burada kalmıştık. Buradan böyle kesmiştik. Şimdi ipimi alıyorum ve bu noktadan şöyle alttan geçiriyorum ve buraya sabitliyorum. Bir düğüm yapıyorum. Ardından da örgünün arka yüzünden kesmeye başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada da örgünün arka yüzünü yapacağız kesmeleri. Ne yapmıştık? 2-2-3 sıra şeklinde kesmiştik. 3 tane ön sırada kesmiştik. Burada da 2-2 3 seferde arka sıralarda keseceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği modelime uygun şekilde düz olarak ördüm. Ve içinden geçirdim birinci kesmem. Bir sonraki ilmeğimi modelime uygun şekilde ördüm. Ve içinden geçirdim. İkinci kesmem. Evet, 2 tane kesme yapmış oldum. Şimdi normal kalın ilmekleri modelime uygun şekilde öreceğim. Örgünün ön yüzünde sadece normal düz öreceğim. Kesme yapmayacağım. Örgünün arka yüzünde yine 2-2 şeklinde 2 kez daha kesme yapacağız. Diğeri gibi 29 tane ilmek kalıncaya kadar kesmelerimizi yapacağız. Ardından da 5 santim uzunluğunda o 29 ilmeğimizi düz bir şekilde örüp ilmeklerimizi kapatacağız. Bu şekilde ön için yaka örüntüsünü yapmış bulunmaktayız. Umarım anlaşılmıştır. Yani gayet anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Zaten kızım hasta, her an uyanır korkusuyla uyurken çekeyim dedim bu videoyu. Hiç fırsat bulamadım maalesef. Bir kez daha göstereyim. Madem başladık. Evet, örgünün tekrar arka yüzündeyim. İkinci kez kesmeyi göstereceğim. Zaten toplamda 3 kez kesme yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir sonrakini modelime uygun şekilde ördüm. Ve içinden geçirdim bir tane kesme. Bir sonrakini modelime uygun şekilde ördüm. Ve içinden geçirdim 2 tane kesme yapmış oldum. Şöyle baktığımız zaman bakın yaka oyuntumuz ne kadar muntazam oldu. Şimdi aynı bu mantıkla kesmemizi yapalım. Daha sonra şöyle 5 santim düz bir şekilde örelim ve ilmeklerimizi kapatalım. Daha sonra görüşelim.
Evet, ön beden için bakın belli bir mesafede 5 santim daha düz ördükten sonra kesmeleri yaptım ve bu şekilde ön bedenimiz hazır. Şöyle santim olarak da hemen söyleyeyim, şu yüksek kısımdan başlayarak. Esneme payı çok olduğu için santim ölçüsü de tam açıkçası değişebilir. 50 santim görünüyor şu an için. Şimdi ön parçayı bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi arka parçayı alıyoruz. Arka parçayı da ön parçada başladığımız yaka oyuntusundan 2 santim daha fazla örüyoruz. Yani 46 santimden sonra ense oyuntusuna başlıyoruz. Burada da yine aynı şekilde ilmek sayılarımızı belirliyoruz. 34 ilmeği sağ kısım için ayırıyoruz. Aradaki 22 ilmeği direkt kesiyoruz. 34 ilmeği de sol için ayırıyoruz. Aradaki 22 tane ilmeği keserek başlıyorum. Bunları keseceğim. Daha sonra aynı ön yüzde yaptığımız gibi önce solun kesmesini yapacağız. Daha sonra sağ tarafın. Normalde bu kısımları detaylı çekmiştim ama kaydetmemiş maalesef. O yüzden umarım anlaşılır söz olarak anlatıyorum. Yaka oyuntusu için 3 seferde 6 ilmek kesmiştik. Ense oyuntusu için ise 2 seferde 4 ilmek keseceğiz. Yani ilmek sayımız sıra sonunda artık kesmelerimizin bittiği aşamada 30'a düşecek. 2-2 34 ilmekten 2-2 kestiğimiz zaman 30 ilmeğimiz kalacak. Yine sol tarafta sıra başında, sağ tarafta da örgünün arka yüzünde keseceğiz. Ardından da kesmelerimiz bittikten sonra yaka oyuntusundan 2 santim daha fazla ördükten sonra başlamıştık ya ense kesmesine. Burada da yaka oyuntusundan sonraki öndeki omuz hizasına gelecek şekilde ön ve arkayı eşitliyoruz ve artık kesmemizi bitiriyoruz. Yani önemli olan düz ördüğümüz kısımda ön parçayla uzunlukların eşit olması. Evet, tekrar örgünün ön yüzündeyiz. 32 tane ilmeğimiz vardı. 2 tane kesme yapacağız ve ilmek sayımızı 30'a düşüreceğiz. Birinci kesmem ve ikinci kesmem. Ense için bu kadar derinlik yeterli. Şimdi kalan ilmekleri bu sırada düz bir şekilde öreceğim. Arkada da yine kesme vesaire yapmadan düz bir şekilde öreceğim. Önde kesmelerimi yapacağım. Artık bütün ilmeklerimi kapatacağım yani. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi bütün ilmekleri kapatıyoruz. İlmekleri kapatırken modelimizle ilgili en önemli nokta, elimizi çok sıkı tutmayalım. Çünkü model esnek bir model olduğu için duruşunu, formunu bozabiliriz. Elimizi mümkün olduğunca gevşek tutarak ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bu şekilde sol tarafın kesmesini yaptık. Sağ tarafın kesmesini de örgünün arka yüzünden aynı mantıkla yapacağız. Şimdi ben bu ilmeklerimi kapatayım. Daha sonra sağ tarafın kesmesini de sizlere göstereceğim. Bakın bu şekilde ilmeklerimi kapatıyorum. Esnek esnek. Evet, sol tarafın kesmesini bitirdik. Şimdi sağ tarafta da ne yapıyorduk? Örgünün arka yüzünden kesmeyi yapıyorduk. Hemen örgümü çeviriyorum. Şu noktaya ipimi sabitliyorum. Zaten örerek geldiğimiz için hemen kesmeyle başlıyorum.
Kenar ilmeğini şöyle bir dakika içinden geçirelim. Bir tane düz örelim. Evet, kenar ilmeğini aldım. Bir sonraki ilmeğimi Bir sonraki ilmeğimi modelime uygun şekilde ters denk geldi. Ters örüyorum ve bir öncekinin içinden geçiriyorum. Bir tane kesme yaptım. Şimdi modelime uygun şekilde düz denk geldi. Onu da bir öncekinin içerisinden geçiriyorum. 2 tane kesme yapmış bulunuyorum. Burada da ne yaptık? Hafif bir oyuntu oluşturduk. Şimdi kalan ilmekleri düz öreceğim. Arka sırada da düz öreceğim. Ön sırada bütün ilmeklerimi kapatacağım. Ve artık ense için bütün işlemleri tamamlamış olacağız. Ön ve arka bedenimiz hazır olacak. Evet, şimdi birleştirme kısmıyla devam ediyoruz. Bu modelde diğerlerinin aksine dikiş izimizin görünmesi gerekiyor. Dıştan durması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden de dikimi çok rahat. Dıştan kaba bir şekilde dikeceğiz. Birleştirmeyi de göstereceğim. Şimdi sağ tarafı ben yaptım zaten. Sol tarafın birleştirmesini de beraber yapacağız. Gördüğünüz gibi normalde alt kısma koyduğumuz kolunu dikiş yeri bunda üst kısımda olacak ki dikişlerimiz ne yapsın, kendini belli etsin. Evet, şimdi dikiş için hazırız. Üstte olacak bu kısımlar. Üstten başlıyoruz. İpimi sabitleyeceğim ve dışa dikeceğim alttan. Modelin zaten özelliği o. Biraz alt kısımdan dikeceğiz. Dışa doğru bir parça çıksın ki o parçanın üzerinden daha sonra siyah renkli desen geçeceğiz. Gördüğünüz gibi gelişi güzel. Normal tel geçiyor gibi dikiyorum. Öyle çok sıkı dikmeye gerek yok. Makine dikişini daha geniş yapıyorum. Bu şekilde birleştirmeyi yapacağım. Evet, kolun bu tarafında aynı mantıkla dibine kadar bakın dikeceğiz. Daha sonra diğer yüzünde dikeceğiz ve alt kısmına devam edeceğiz. Alt kısmının dikimini de yine göstereceğim sizlere. Evet, kolun alt kısmı burada omuz hizasında olan üst kısımdan görünecek. Bakın üstte tersinden diktik yani. Şimdi burayı da aynı şekilde
dışa dışa dikeceğiz. Tepeden başlıyorum, omuzdan kol ucuna kadar aynı şekilde dikiyorum. Kolu bu şekilde diktik, birleştirdik. Bakın dışa dışa. Dikiş kısmını dışa veriyoruz, dikiş payını. Şimdi koltuk altından başlayıp kalan kısmı yanı da aşağıya doğru aynı şekilde dikiyoruz. Bu şekilde de zaten dikişimizi tamamlamış oluyoruz. Birleştirmesi çok kolay. Normalde ilmekleri ucuca getireceksin, dikiş izi görünmesin diye uğraşacaksın. Ama bu modelin böyle güzel bir yanı var. Bu da zaten salaş daha güzel, spor bir tarz katmış. Normal Selanik örgünün dışına çıkmış. Güzel bir teknik. Ben beğendim. Farklı örgülerde de uygulanabilir. Hatta böyle salaş hırkalar falan da olabilir. Hırkaların cep kısımlarına falan da yine böyle dikişle farklı renklerde ahenk verilebilir. Şimdi sonuna kadar bu kısımda dikeceğim. Dikişlerimiz bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır.
Evet, birleştirme işleminden sonra şimdi yaka kısmıyla devam ediyoruz. Yakamız için 60 santimlik misinalı şiş gerekiyor. Döne döne örülecek. Bazıları özellikle soruyor, misinalı şişim yok, yapabilir miyim diye. Yani yaka için misinalı şiş olmadan olmaz. 60 santimlik misinalı şiş kullanabilirsiniz. Şimdi yaka için kapatılan her ilmekten yeni ilmek çıkararak önce bütün çevresinden ilmeklerimi çıkararak başlıyorum. Daha sonra da normal bir ters bir düz lastik örgü modelini uygulayacağım. Gördüğünüz gibi kapatılan bütün ilmeklerden birer tane ilmek çıkarıyorum. Bütün yakanın çevresinden bu şekilde ilmeklerimizi çıkaralım. Evet, bütün çevresinden ilmekleri çıkardım. Şimdi artık lastik örgü modelime geçebilirim. Bir ters bir düz yaparak öreceğim. Yakayı bir ters bir düz yaparak istediğimiz uzunlukta örebiliriz. Şimdi ben belli bir uzunlukta öreceğim. Daha sonra kaç santim ördüm sizlerle paylaşacağım. Döneden ördüğümüz için tek yüzden örüyoruz. Arka yüz olmuyor biliyorsunuz misinada. Tamamen ön yüzden bir ters bir düz olarak örüyoruz. Evet, şimdi ben bu oyunu belli bir uzunlukta ördüm. Kaç santim ördüm söyleyeyim hemen sizlere. Şöyle baktığımız zaman 8,5 santim, 9 santim civarı. Şöyle tutarsak, dik tutarsak eğer 9 santim. Şimdi kesme yapacağım. Boyun kısmını biliyorsunuz yakayı geniş bırakmıştık. Kesme yaparken birazcık sıkı kesme yapacağım. Toparlamak açısından. Yine tersi ters örüyorum. Düzü düz örüyorum. Gördüğüm gibi ilmekleri bir öncekinin içinden geçiriyorum. Böyle tığla daha kolay kesiliyor. Bakın ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir öncekinin içinden geçirdim. Düzü düz olarak örüyorum. Bir öncekinin içinden geçiriyorum. Tersi ters olarak ördüm. Bir öncekinin içinden geçirdim. Milyonlarca örme kesme stili var. Yani herkes farklı bir şekilde kesiyor. Ama ben şu an böyle kesiyorum. İlmeklerin aynı yönde olması için gördüğümüz şekliyle örmemiz lazım. Dik olması için yani. Evet, bakın bu şekilde kesmelerimi yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bitirinceye kadar kesmemi yapacağım. Daha sonra görüşelim. Evet, kolları da diktikten sonra şöyle bakın kenar kısımlarına şöyle bir iğne ile işleme yaptım. Basit bir işlem. Sağ tarafa ben yaptım, sol tarafa da sizlere göstereceğim yapımını. Bakın zaten şöyle dışa doğru dikmiştik ya bu kısımları. Bu kısımların üzerinden geçeceğiz. Şöyle siyah bir yünlü ipim var. Bunu şöyle alttan geçiriyorum. Böyle kalın örgü iğnesiyle dikiyorum. Siz normal iğneyle de dikebilirsiniz. Bakın şöyle arkadan geçirdim. Ve bu şekilde çok sıkmadan kenarlarını geçiyorum. Evet, bu şekilde.
Selanik iyi, güzel, hoş bir model ama çok bozulmaya meyilli. Yani bir yere takıldığı zaman falan acayip derecede hemen model bozuluyor. Birazcık gerçekten dikkatli kullanmak gerekiyor. Araların mesafesini de şöyle iyi ayarlamak lazım. Bu işlemi yaparken. Bakın. Böyle dümdüz geçeceğim bu noktaya kadar. Sonra şu kısımlar, sonra da şu kenarlar. Hepsini aynı mantıkla geçiyorum. Aslında çok basit bir işlem ama bence çok farklı bir hava katmış. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Daha spor, böyle farklı bir tarz olmuş. Yine bu da benim Pinterest'te gördüğüm modellerden birisiydi. Gördüğüm modeli çok kolay uygulayabiliyorum. O konuda sıkıntı yok ama böyle kendim bir şeyleri denediğimde çok hoşuma gitmiyor. Burada da sanırım biraz yaratıcılıkta sıkıntı var. O da herkeste olmuyor maalesef. Evet. Bu şekilde şu karşıya geçmeyi de beraber yapalım. Direkt bakın bulunduğum noktadan arkadan battım ve buraya geçtim. Şimdi buradan devam ediyorum. Kollar biraz daha kalın, şu kısımları. Kalın kısımda aslında daha güzel duruyor geçişler. Bakın şu kısım daha kalın olduğu için daha güzel duruyor. Evet, bu şekilde böyle sonuna kadar gideceğiz. Sonra kolun çevresini yine aynı şekilde geçeceğiz. Bir de alt kısım, şuradan göstereyim, bakın bu şekilde modelimizi vereceğiz ve daha sonra son şekliyle karşınızda olacağım. Evet, en son olarak da üzerime giydim ve gördüğünüz gibi çok tatlı, spor bir model oldu. Özellikle de şöyle dokunduğunuz zaman esnek örmem sayesinde o kadar rahat ki, yumuşacık ve gerçekten de şahane. Hiç böyle o kazakların ağırlığını üzerinizde hissetmiyorsunuz. Benim zaten örgüde en çok sevdiğim şey, bu da zamanla deneyimleyerek oldu aslında. Yumuşak ve esnek örülmesi. Öyle örüldüğü zaman üzerimizde hiç ağırlık yapmıyor ve gördüğünüz gibi şahane duruyor. Şöyle içine koyarak da kullanabiliriz. Böyle direkt salaş da kullanabiliriz. Yani her şekilde çok güzel. Benim çok içime sindi. Çok güzel bir proje. Şu kol detayları, siyah rengin gri ile uyumu gerçekten şahane oldu. Sizler de buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka projede görüşmek dileğiyle.